Hallo und willkommen zurück bei einer weiteren Folge Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Da liegt der gute Mr. Dunn, den wir das letzte Mal obduziert haben. Und jetzt gehen wir zurück zu seiner alten Geschäftsstelle, weil ich glaube, genau das müssen wir jetzt machen. Wir sollen nämlich jetzt die Gebäude in Kew Gardens untersuchen. Wir haben zwar schon viele untersucht, aber ein paar waren abgeschlossen. Also müssen wir uns jetzt irgendwie den Schlüssel organisieren, den uns der gute Hamish ja nicht geben wollte beim letzten Mal. Oh, eine lange Kutschfahrt, mein lieber Mann. Aber wir sind da. So. Mr. Hamish. Okay. Oh, jetzt haben wir aber ganz schön viel. Mr. Hamish, can you explain to us what happened to the colonial collection? It seems somewhat depleted. But, most likely maintenance work, tidying up. You're not sure, then? But you're the deputy director. Well, I am busy. I cannot be everywhere at once. Das klang irgendwie nicht so verhältnismäßig gut. As deputy director, how was your relationship with Montague Dunn? To be honest with you, Mr. Holmes, it could have been better. You see, every Tuesday he would carry out his inspection of the gardens, but it was solely to make an impression, great pretense that he cared at all. He would give out absurd orders, ignoring anyone else's opinion. He would then disappear for the rest of the week. He was what some might call a man of action. I'd say rather he was overzealous and chaotic. So after all, it was no wonder, perhaps, that he ended up like that, if you take into consideration his kind of lifestyle. Okay. You mentioned that Mr. Dunn led a particular lifestyle. Well, it's no secret that he enjoyed, celebrating, shall we say? He was a member of the London Smart Set. He was famous for it. That and... And... he had an eye for the ladies, to put it mildly, Mr. Holmes. Na, ob das seinem Sohnemann gefällt? Mr. Hamish, can you tell us who holds the keys to the locked greenhouses? That would be Albert, Mr. Dunn's son. Yes, Albert keeps all the keys, and one can only imagine why. What do you mean? Well, he was never interested in Kew Gardens before, and now all of a sudden he is trying to act as if he owns the place. I think he wants to take over the management here. He'd do better to leave that to me. He has no experience. No, none at all. What is your opinion of Albert as a student of botany? He's useless. I often tell him so, and I can only give him cleaning tasks. Botany is not his life's work, and his father well knew it. He was furious about it. He was? Oh yes, he forced his son to work here, and he never missed an opportunity to criticize him publicly. Are you able to elaborate on that? Well, for example, with our last exhibition here, Mr. Dunn had Albert make a presentation speech. But then, while the lad was speaking, Mr. Dunn interrupted him, asking him difficult questions, making him look like a failure. It was with the intention of making a fool of him, Mr. Holmes. That must have been terribly humiliating. Yes, he was crushed, and he had to leave. Everybody was making fun of poor Albert. That is, except for Miss Margaret White, who is such a nice lady and who always takes pity on Albert. Also ich habe ja bisher gedacht, dass er mein Hauptverdächtiger ist, aber bei all dem, wie der Vater mit seinem Sohn umgesprungen ist, es könnte auch Albert sein. Und mit der ganzen Bleiche an den Händen, der hat irgendwas gereinigt. Also... You mentioned a Miss White. Would you tell us more about her?
She is a student who works here part-time. She is quite charming indeed. She possesses a great talent for botany. You should take a look at some of her experiments that she carried out in the laboratory. Ah, if only she were not so naive. Why naive? The way she used to flutter around Mr. Montague Dunn. And why, he couldn't help but be flattered by all her attention. How could an intelligent woman such as Miss White not see through his game? I can only scratch my head and wonder. Tell me, Mr. Hamish, do you grow the more deadly variety of plant here? You mean insectivorous? Yes, but nothing larger than that. Are you aware of the Divine Syndicate? The Divine what? Is this a joke? No, I am quite serious. What a ridiculous name. Anyway, I have never heard of this syndicate. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Okay, und wenn er der stellvertretende Direktor ist, warum hat dann ein Teilzeitstudent die Schlüssel? Hey Albert, du bist mittlerweile mein Hauptverdächtiger. Who is Miss Margaret White? Ah, she is the young lady who studies with me. She visits here sometimes to help out with the greenhouses. In fact, she should be here today. She wanted to work at the seed house. That's the small greenhouse across from the large glass house. We noticed that a part of the colonial collection has been cleared. Ah, at the moment I'm just dealing with the storage room. I don't know much about the other rooms. Dein Ernst? Wirklich? Wieso guckst du mir nicht in die Augen, wenn du mit mir redest? I imagine that your relationship with your father may have been a strained one. Yes. I cannot say that he was a kind man, for he never listened to me at all. He forced me to work here. But now, after his death, I've been pondering it over. Perhaps he wasn't so wrong about me after all. I have to follow his path, and I have to manage Kew Gardens, and I can do it. I can be as good as any other who works here. Would you please tell us about Martin Hamish, the deputy director? Well, I have to tell you that Mr. Hamish is not and has never been the deputy director of Kew Gardens. My father would not have tolerated it. Indeed? That is most interesting. He told us that he was. Yes, because he believes that the management should be passed down to him now that my father is dead. But in actual fact, Mr. Hamish only has the honour of being the garden's longest-serving employee. In fact, if we are to think logically at all, it should be me who takes over the management of Kew Gardens. Do you not have a good relationship with Mr. Hamish? I suppose so. But we have very little in common. Mr. Hamish loves his plants and Kew Gardens, and I cannot say that I share his passion. I see. And how was his relationship with your father? Oh, he hated my father. It was obvious. He would be furious whenever my father boasted of Kew Gardens in the newspapers or at conferences. He was convinced that my father was stealing all of the credit for himself. But my father treated Mr. Hamish in the same way as he treated anyone. Dismissively. With indifference. Tell me, have you ever heard of the Divine Syndicate? No, I cannot say that I have. Das klang weniger überzeugend als bei Hamish. Do you hold the keys to all of these locked doors? Yes, you can have them. But I cannot give you the keys to the cloakroom. The employees' effects are private. I am sure you understand. Thank you, young man. We shall see you again soon. Ja, auf jeden Fall. So, dann gehen wir mal hier rein ins Büro. Hier ist der Spiegel abgehängt. Und überall Knarren und ganz viele Stühle. Champagne.
Montague Dunn had good taste. French wine, a remarkable vintage. Noch irgendwas? A photograph of Montague Dunn and Reynold Hamish. Ein Foto der beiden. Was haben wir denn hier? Wir haben einen Brief. Liebste Margaret, nach unserem letzten Gespräch glaube ich, es wäre besser, wenn du deine Arbeit hier in Kew Gardens einstellen würdest. Wie du ziemlich offen festgestellt hast, bist du ja nicht mehr auf meine Unterstützung angewiesen, denn du stehst offensichtlich auf eigenen Füßen, wie du gemeint hast. Nun, so gebe ich dir deine Freiheit zurück und wünsche dir viel Glück in deinem künftigen Leben, Montague Dunn. Er ist zurückgewiesen worden. Von ihr. Newspapers discussing Kew Gardens. Neue Pflanzenart. Die Belegschaft von Kew Gardens verkündet voller Stolz die Züchtung einer neuen Gerstenart, die völlig resistent gegenüber Kälte ist. Folgerichtig wurde sie sibirische Gerste getauft. Martin Hamish, der stolze Züchter der neuen Getreideart, wird am kommenden Montag eine Pressekonferenz zu diesem Thema abhalten. Das ist zumindest mal Hamish und nicht Dunn, der die Lorbeeren einstreichen will. Okay. Ist noch irgendwas zu sehen? Ne, aber einen Safe zu öffnen. Bitte was? Was muss ich hier machen? Wie zeigt es mir an, dass ich richtig bin? Ah, die müssen oben bleiben. Okay, alles klar. So, nach links ging die weiter, also muss ich nach rechts. Okay, also. Ja, das ist immer links, rechts wahrscheinlich. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das ist 4, 4. Nee. Dann ist es hier wahrscheinlich jetzt auch 3. Und entweder fallen sie jetzt alle gleich zusammen oder... Oh, Gott sei Dank. Jo, sehr gut. Haben wir. Was haben wir denn hier? Briefe. Mein lieber Freund, erlaube mir bitte, meine Enttäuschung über deinen letzten Brief zu äußern. Ich bezahle dich, damit du mich verteidigst und nicht, damit du mich beschuldigst. Kew Gardens ist eine königliche Einrichtung. Wir erhalten die großartige Möglichkeit, die ganze Welt zu bereisen und die wertvollsten und seltensten Pflanzen zu bewahren. Unsere Aufgabe besteht darin, solche Pflanzen zu schützen. Auch und vor allem vor jenen, die mit ihnen ihre dubiosen Geschäfte machen wollen. Diese göttliche Gesellschaft, von der du schreibst,
hat kein Recht, solch wertvolle Pflanzen zu halten. Erinnere dich bitte an deinen Vorfall vom 14. Juni 1889. Aus diesem Grund möchte ich dich bei allem Respekt ein weiteres Mal bitten, Kew Gardens die Genehmigung hinsichtlich dieser Pflanzen zu beglaubigen. Die entsprechenden Dokumente wurden dir am Montag zugeschickt. PS, wir sehen uns wie immer am Dienstag im Boodles. Montague Dunn. Diese Gesellschaft wollte also hier Pflanzen haben. Hat die wahrscheinlich auch gehabt. Oder wir haben die Pflanzen von der Gesellschaft hierher geholt. Deswegen gab es die Töpfe hier. Beschwerdebrief. Mr. Dunn, wir bitten Sie zum letzten Mal, uns unsere lieben Schwestern zurückzugeben. Sie haben nicht das Recht, sie gefangen zu halten. Sie gehören Ihnen nicht. Ihre sogenannten Genehmigungen sind allesamt ungültig. Sie verstecken sich hinter Lügen. Unter anderem hinter der Lüge, die in der Presse als der Vorfall vom 14. Juni 1989 verbreitet wurde. Da Sie keine weiteren Details nötig. Was Sie getan haben, ist wahrlich abscheulich. Seien Sie versichert, dass wir unsere Schwestern niemals aufgeben werden. Wir haben Ihnen vertraut und bereuen das nun sehr. Die göttliche Gesellschaft. Oh. Die hängen also doch irgendwie mit drin. I suggest that we don't tell Miss Margaret White about this document. Schulden von Miss Margaret White an Mr. Montague Dunn. Vermietung einer Wohnung in der Oxford Street. Ein Stipendium für das Studium an der Universität von London. Kredite bei Hamilton, bei der Redigan House Schneiderei und beim Juwelier Bird Sons. Der hat die gekauft, damit sie mit ihm schläft. Die ist eine Art Edelprostituierte. So, also das sollen wir im Archiv wieder gucken. Das sollen wir benutzen. Und da sollen wir irgendwie das Stück vom Boden eines Büste einer Skulptur. Die müssen wir noch irgendwie finden. Wir gucken uns aber den Rest hier noch an, bevor wir wieder hier deduzieren müssen. So, ich glaube, hier war auch abgeschlossen, oder? Locked. Nö, nicht mehr lockt. Oh, ich darf mich umgucken. Flaschenabdruck. There was a bottle here. It left behind a trace of the substance that pervaded the laboratory. Several drops of the substance were spilled. Someone carried this bottle around. Several drops of the substance were spilled. Someone carried this bottle around. Okay. Gold dust? Good heavens. What's it doing here? The gold is almost immune to chemical attacks, so it may be a valuable auxiliary for various experiments. But why would anyone perform such experiments in a botanical garden? The bottle is no longer here, but it is possible to detect a faint scent. We need a good nose. Toby! Hier brauchen wir Toby. Aber erstmal gucken wir uns nach oben. Chemicals, a sufficient quantity for some serious experiments. A phonograph used for voice recording. Remarkable. Yes, this is quite a modern laboratory. And it seems clear from these multiple experiments that plants do respond to their environment and have a form of consciousness. Margaret White, February 1895. Report number 245. Study report. Das Ding ist länger. Martin Hamish's perception of plants. The notion of communication in the plant world has long been considered marginal, yet I remain convinced that some plants do indeed transmit chemical signals in the event of attack. A study report by Martin Hamish. Sie
Die wussten also beide. This is a table for experiments. It resembles my own. Only this one is kept in good order, Holmes. Ach, Watson, du kleiner Teufel. Also ich scheine nochmal den Phonograph benutzen zu können, sobald ich noch irgendeine Wachsrolle finde. Da war noch was. University of Cambridge, Botanical A botany book. Section. This student's book belongs to Albert. Gloves, waterproof aprons, everything one might need for self-protection. Do they grow dangerous plants here? Ja, It appears as though the protective equipment is missing from here. und die haben wir gefunden auf dem... Such masks are generally worn when dealing with toxic chemicals. Die haben wir gefunden auf dem Scheiter, ich nenne es jetzt mal Scheiterhaufen in Ermangelung eines besseren Wortes. Also da, wo jemand was verbrannt hat. Beim Feuer geht nichts, bei dem Schrank auch nichts. Den Phonographen können wir noch mal irgendwann benutzen. The employee's cloakroom. Locked. Holmes, Albert Dunn didn't give us the key to this door. It does not matter. We will open it. Okay, Schloss knacken. Ei, das kann ich immer... Gut, also erstmal wieder... Oh Gott, es gibt wieder mehrere. Wir probieren es mal damit. Nee, hier haut was noch nicht ganz hin. Okay, das muss dort bleiben. Okay, der Weg ist safe. Wenn ich den hier jetzt drehe...
Das würde tatsächlich Sinn machen. Wo ist denn das Loch dort in der Mitte auf einmal hin? Ist mir gerade noch ein Rätsel. Das passt gerade so schön. So, wenn ich das jetzt mache, dann geht das da runter, dann geht das dahin, dann geht das dahin, dann geht das dahin. Dann geht das da rüber, aber da geht's nicht weiter. Jetzt geht's da weiter und wir haben es auf. Open. Ich würde sagen, das suchen wir da beim nächsten Mal durch hier. Für heute soll es das gewesen sein. Likes, Abos, Kommentare immer gern gesehen. Damit ihr nichts verpasst, drückt die Glocke, bis sie bimmelt. Und bis zum nächsten Mal. Ciao mit V. Diabetes.